המקום ההוא, לא ששום כן לאדוני אלוהיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם לשכנס ודרשו ובעשה שמה ובשם שמה ולשיכם וזבחיכם באש מעשר ראשיכם באש תרומת ידכם ונדריכם ונדבושיכם ובחרש בקרכם בצונכם ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידכם אתם ובתיכם אשר ברכך אדוני אלוהיך לא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל איש אבינו כי לבשם עד אותה אל המנוחה ויאללה